Eyi aqşamlar, qıymetli dostlar! Siz ATR telekanalını seyir etesiñiz ve er daim bu vaqıtta olğanı kibi canlı yayınımızda Yırla sazı programması. Men can yürekten epiñizni selâmlayım. Eminim, qıymetli dostlar, bugün bu yayınımız devamında sizler biznen beraber olursız ve bizim yayınımızda faal-faal iştirak etersiz. Şimdi men sizlerni bugünki musafirlerimiznen tanış etmege isteyim. Bu, halqımız arasında belli ressamlar ailesi Zarema hanım Trasinova ve Alim ağa Üseinov. Bizlernen beraber bugün Afize hanım Kasara ve maqam ansambli Cemil ağanıñ yolbaşçılığında. İşte, qıymetli dostlar, biz adetimiz boyunca adetimizni bozmayıq. Men Zarema hanım ve Alim ağa aqqında qısqadan böyle bir malümat bermege isteyim. Demek, Zarema Trasinova ve Alim Üseinov 1973 senesi tamam dekabr ayında aile qurdılar. Demek, tezden 36 yıl olacaq, e, bir-eki künden. Mına böyle bir kün. On birinci dekabrde. On birinci dekabrde. Tahminen bir aftadan soñ. Ve olar 1958, 63 seneleri Taşkent resam mektebinde beraber oqudılar, Uzbekistanda Taşkent şeerinde yaşadılar, mektep, balalar merkezlerinde, soñra çeşit neşriyatlarda çalıştılar. Alim ağa bunıñen beraber bediy kombinatta çalıştı. Birlik-beraberlikte çeşit halqara konkurs ve sergilerde iştirak ettiler. Alim ağa 1988 senesi Vatanğa avdet olıp, er bir qırımtatarı kibi, ev qurmağa başlay. Zarema hanım bu müddet devamında Alim ağanı sıq-sıq ziyaret ete, em Taşkentte yaşay, çalışa, em mında. Para qazana Taşkentte. Para qazana Alim ağa ev qurması içün. Em mında ev qurası. Ve ne ise, ne ise 1994 senesi, demek altı yıldan soñra, Zarema hanım da temelinen Qırımğa avdet ola. Ve, qıymetli dostlar, şübesiz olarnıñ eseri bütün halqımızğa, er bir insanğa bellidir. Mına böyle qısqadan malümat. Endi ise keliñiz böyle tafsilâtlıca tanış olayıq. Demek, ressamlar sülâlesi, bu pek meraqlı. Amma, Zarema hanım, Alim ağa, siziñ ana-babalarıñız, qartbaba-dedeleriñiz tamırları kimlerden? Anam Aqmeçitli doğma. Aqmeçitli. Babası Afuz edi, Halil Afuz degen yeşil sarıq sarayda. Bek merametli kişi eken. Anam aytqan sözüne baqsam, o erte öksüz qala, bala. Anam öksüz qala, dayılarınıñ qoluna tüşe. Qardaşı, Yusuf qardaşı tüşe başqa qorandağa. Ayıralar balanı. O yılları bek müşkül edi, Qırımda açlıq edi. Yollarda çoq ölgen kişiler kişiler ola edi. Olarnıñ arasında anamnıñ da bir qardaşı, Memet qardaşı öle, yolda qalıp öle. Ya. Soñ anam, nu, bek qıyın, öksüzlik qıyın şey. On üç, on dört yaşında endi yar, Rolan Kadiyev kişi bar edi, episi bile, onıñ anası onı, nu, baqa edi, çoq yardım ete edi. Bar sen oqu dep onı yollay. Özü başlay endi çalışmağa, on dört yaşından beli. Soñ babamnen tanış olalar, uje Babam artist edi. Olar drama teatrde çalışa ediler. Ana, soñ nasıl ola, men doğam, demek, 39 dekabrde. Soñ o qadar tatlı yaşama çoq vaqıt olmadı. Cenk başlana. Babam dobrovolts Muratov İzmail degen kişi bar edi, onınen beraber keteler cenkke, anam evakuatsiya tüşe. Soñ qaytalar Qırımğa, nemseler kele. V obşem, demek, böyle qıyınçılıqlarnen cenk keçe kete. On qırq dörtünci 18 aprelde bizimkiler keleler Qırımğa, qaytalar, biz, demek, anam başlay çalışmağa, çalışa, komissiya po naneseniyu vreda naseleniyu degen komissiya bar edi o vaqıtta, o, aytqanına köre, o, anda çalışa edi. Men detsadqa tüşem, qardaşçığım bar edi, onı başqa detsadqa bereler, bir yerde yoq edi yer. Bir ne o. Demek, 18 mayısta bir ay keçmedi, bizimkiler sürdiler da bizni. İşte o vaqıtta qardaşım ğayıp ola. Öyle de tapılmadı, soñ haber kele, öle. V obşem, doquzıncı mayısta, Den Pobedı, anam haber ala, böyle balası öle dep. Aqılımda o vaqıt. Em köçürgenlerim aqılımda, dört yaşında olsam da, aqılımda er bir şey. Nasıl ola, Namanganğa tüşemiz, Namanganda men ana soñ oquyım, bitirem onuncı sınıfın, soñ mında Taşkentke kirem oqumağa. Yaşayış. Seve edim resim, soñ Alimnen beraber oqudıq, amma men soñ Tapıştıq. Çoq şeyler oldı. Lâkin sevgi işimnen bütün ömürim çalışam işte. Añlaşıldı. E, demek, siziñ tamırlarıñızda kene de sanatnen oğraşqan insanlar bar edi, e, doğrumı? Dayım, anam ayta edi, dayım, mına, Şakir Ali degen kişi bar edi yazıcılardan, o, Tipografiyada çalışa edi, o bizge soy bola edi, olar. Soñ bir tizem de bar eken, Ediye apte, o da ressam eken, mektepke resim resim dersin bere edi. Soñ añlayıq biz, çoq yıllardan soñ añladıq onı, anam ayttı soñ. Olar cenkten soñ bir-birini coyalar. Nu, bizim halqımıznıñ başına kelgen şey o, episi bile, bir-birini tapqancek yıllar keçe edi. Soñ añladıq, soñ Andijanda olar otura edi, mında şimdi Lütfiye aptem, Ediye mında Qarasuvbazarda oturalar. Sanatnen oğraşqan kişiler bar eken, e. Alim ağa, ya siziñ siziñ taqdiriñiz nasıl oldı? Mende sanatnen oğraşqan sülâlemde öyle olmağan olsa kerek. Men köyde doğdım. Babam da, anam da, qartbabalarım da Avcıköy. Avcıköyde cenk başlağanda men doğğan ekenim. Köylü men bütün qorantam da. Köyde doğdım, köyde östim, şimdi köyde de yaşayım şimdi. Özümizniñ köyde desem de olacaq, bizim men doğğan köyden bir dört kilometr aşağıda, şimdi başqa köyde oturam, bizim köy endi yoqtır. Onı a bu ne yapqanda, vodohranilişçe qurğanlarda bütün episini köçürgen ekenler de, neden, Quvuş, Stilâ, Avcıköy, bu köylerniñ episini köçürgenler, şunıñ içün bizim köy endi yoqtır. Meni esasen maqsadım edi ki, Şu Avcıköyden çıqqan, çıqarğan olsalar, Avcıköyge barıp anda qurmaq edi ev. No, böyle şey endi olmadı da. No, şunıñ içün şu yaqında bir ev tapıldı, tap 88 senesi. Anda barıp, v obşem, şu evni alıp, şu yerde başladıq ev yapmağa. Kene de tuvğan topu, çaresi olğanı qadar yaqın. Tuvğan yerlerim, özümizniñ, özüm tuvğan dağlarım anda, tuvğan vadim, Kaça boyu. Şunıñ içün, mına şimdi de köylüm, pensiyada. Köpek suvarıp cürem de, napayım? Ya, Alim ağa, nasıl oldı, siz mahsus mına ressam zenaatını seçip aldıñız? Bunı men özüm de bilmeyim de, bu nasıl oldı eken, özüm de bilmeyim. Bir istidat bar edi, e, balalıqtan? Yoq, yoq edi, bir şey de yoq edi. Men mektepte oquğanda bütün anavı resim derslerde başqalar maña resim yapıp bere edi, men köstere edim, şonı men, mende yoq edi. Soñ Apansızdan qaydandır küncelikten, mencesine küncelikten kelip çıqtı ğaliba da bu. Baqam, çapqalap yürgen balalar, oynağan, ana o lângalar tepip yürgen balalar, episi bir kün baqam, episi resim yapıp otura. Men çette qalğanım. Soñ baqam, olar episi oturıp yapalar bir şeyler. Men bek ana o Suqlandım dese. Ya suqlandım degil, küncelik deyim de, küncelik. Men ayttım, aydı dedim, toqtañız dedim, men sizge kösteririm dedim de, bardım şu arada men de özüme bir albom taptım, qalemler taptım, başladım resim yapmağa, şundan başladım, şundan kettim, mına öyle olıp, mına şimdi endi ressam dep özüm aytam da, bilmeyim endi nasıl ressam oldım, yahşımı, yaramaymı, v obşem. Ana öyle etip, ana öyle etip keldim bu zenaatqa. Kerçekten de pek meraqlı. Zarema hanım, Alim ağa, demek mına Alim ağanıñ işte ömüri şunı tasdıqlay ki, bu ressamlıq zenaatına ögrenmeye mümkünmi ya da bir bir istidat olmalı temelden? Alla, Alla Taalâ vse-taki, ne deyim da, spravedlivost, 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 er kesge bere, er kesge bere, o, er kesge bere. Kimersinde bir muzıka tarafından, kimersinde teatr, kimersinde yazıcı, er kesge bere, er kes tapmaq mümkün özüniñ zenaatını. Bir sevgi doğadır da, belkim. Bu da. Nu, nasıl olsa, belkim beriledir da töpeden, mencesine şöyle dep tüşünem. Aşıq Ümerniñ bir nesi bar, ikâyesi desem, nasıl güllerni sevip, qoluna alıp, soñ töpeden melek kelip, oğa saz bere, ya, bir Şemzade yazğan edi onda. Onıñ içün, belkim, anu duyğularıñ töpeden keledir da, bir ne, ne deyler oğa? Ya er şeyge, er şeyge İlham. İlham, yoq, İlham, ilham, er şeyge istidat olmaq duyğular, kerektir. duyğular aytacağım, Er şeyge istidat duyğular. olmaq kerektir. Men mına şimdi aytayım da, bir 20 yıldan beri maşina aydayım da, şoför. Bezdarnıy şoför deyim da. Alla bermegendir da. 20 yıl aydasam da, bezdarnıy şoför deyim özüme. Doğru, anı öyle bir yahşı bir yollar olsa, yahşı aydayım men. Az çıqarıp öyle bir türlese ava ya bir şey olsa. Yoq, yahşı yollarda er kes yahşı ayday. Bu aydan da buña da istidat kerektir da, azçıq bolsa da. Da, da, er bir şeyge bir istidat. Bir duyğu kerek, sevgi kerektir, ebet. Onsuz olmay. Zarema hanım, episinen beraber, işte mına ressam olaraq, bunnen beraber biz daa qırımtatarmız ve bizim halqımıznıñ başına öyle bir Ağır yıllar, meşaqatlar keçti ve siz Qırımda da, Uzbekistanda da olğanda, Taşkentte yaşağanda, işte anda çıqqan qırımtatar kitaplarını bezettiñiz, öyle de aytmağa mümkün. Ve mına anda, şu resimlerni yaratqanda, mına siz öyle obrazlarnı taptıñız, öyle şeylerni çizdiñiz. Mına bu ilham qayerden keldi? Bu Qayerden aldıñız siz? Çünki Uzbekistan ecnebiy bir yer, Qırım uzaq. Bu, biz anamnen beraber yaşadıq. O maña balabam baht, anam sav-selâmet olıp, çoq şeylerin maña aytıp, nu, ayta edi da. Nasıl yaşaydıq, nasıl kiyine edi, nasıl teatrımız bar edi, nasıl muzıkamız bar edi. Soñ O duyğuların mağa anam aşladı, ebet. O sevgini, bütün bizim millet, nasıl kiyine ediler, neler naşı neli eşyalar bar edi evde, nasıl oturışa ediler, nasıl cüre ediler, er bir şeyni aytqan edi o, ayta edi mağa. Soñ Namanganda otura edik. Birinci biz Altı yaşındam edim, babam qaytqan, cenkten qaytqan soñ Leninabadqa tüşken ediler, artistler olğan yerde. Anda barğan edik, anda samodetelnıy kontsert yapa ediler, gruppalarını azırlağan ediler, çıqa ediler sanağa. O vaqıtta men birinci körgen edim, nasıl bizim halqımız oynamağa bile, nasıl oynaylar. İlle bu milliy qoqusı, ne de daa bir söz bar, onı anda duydım men onı, balalıqta olğandan. Çünki mağa qısmet oldı o şeyni körmege. Olar istidatnen, em sevginen, özleri saba başqa işte çalışa ediler, birisi şoför ola edi, birisi plotnikmi, birisi bazarda bir şeyler, amma aqşam qaytqanda episi toplana ediler sanağa, Özüñ istegenini anda nete ediler. Soñuna, nu, bağışlay ediler özüñ vaqıtların, er bir şeyni, evde degil, anda. Demek, onı körip, soñ men o vaqıtta nasıl kiyine ediler, sanada nasıl ola ediler, ince beller, tata dört qız avasını anda körgen edim, çoban avasını anda birinci körgen edim. Kak anam hasta edi, men babama bir altı ay oturğan edim. Anam bolnitsada ölümden qaytıp, soñ men evime alğan edi. İşte, o vaqıtta men o şeylerni kördim. Soñ yavaş-yavaş mına toylarnı kördim, Namangan toyları. Halqımız bir-birine çoq sıq-sıq bara ediler. Mına qarbabañ da o vaqıtta men tanış edim, anañ da anda bizim mektepte oquy ediler. Soñ Çoq Cemil Karikovnıñ qarbabasını bek yahşı bile ediler. Anamnen olar körüşe ediler çoq. Qorandalar bir-birine bara ediler, yırlay ediler toplanıp, laf ete ediler. Temirovlar bar edi, Aluştalar olar. Olarda eşitken yırlarım Ediapte bar edi, bek yırlay edi. Anam da bek yahşı yırlay edi, mına Alim biledir. Alimniñ anam Beni ğamdan azat ile yırlağanda, Ele çıqıp yükseklerge baqma yırlağanda Sabriye apte rametli, o bizge de çoq kele edi, ayta edi, Anañ yırlat sen bu türküni ayta edi. Demek, bizim halqımız. İstidatlı, deystvitelno, muzıkadan da Şamil Alâdin yaza edi, Bizde qaydan taparsıñ böyle halqın, gırt, kemane de çala, episi, nu, çalğı taqımnen, istese qaysı aletlernen, qaysını isteseñ çalmağa bile, dep. Demek, halqımız zengin, bay, istidat bar, eto, duyğular da bar. Ana, onıñ içün bu siñirip qalğandır da içime. Soñ bizde başladı yavaş-yavaş gazeta çıqmağa, kitaplar da inceçik böyle etip çıqa edi, fuqare bir kitaplar, böyle baqsañ. Men endi oquma teatral institutke kirgende Aselet knijnıy grafika degen otdeleniye bar edi, anda kirgen edim. Belkim qısmet olur bizim kitaplarğa da bir dülber otıp çıqma, lâkin Ekinci kursta Bilâl Mambetniñ birinci kitabı, o taptı meni, Urdaq külü degen bir kitap çıqardı. Onda da maña studentka, daa bir şey bilmeyim deseñ olacaq, daa ya zenaatım fuqare deseñ olacaq. Ana, soñ o maña doveril, doveril nas? İşte buyurdı, işandı sizge. Sağ işandı da o. İşandı da, işandı da, o kitapnı yapqan o vaqıtta men Afortnen yaptım, afort eto v materiale degen, vot kak v materiale degen eto, to est bu qalemnen degil, spetsialno tsinkovıy doskini onıñ üstünde yapıp, soñ peçat onı er nesi ola original. Ana onnen yapqan edim birinci, canına rahmet olsun endi. Maña işanıp öyle yapqan edim. Soñ kitaplarnı çıqardım, amma bizim neşriyatta aqça az bere ediler. Çıqarma fuqare böyle çıqa edi kitapçıqlar. A soñ bizim balalar yaptılar anda master, tak eto, kak eto, Alim? Eksperimentalnıy masterskaya degen şey. Anda er yılı bir konkursnıy kitap çıqara edik. Soñ men de olarnıñ arasında edim da, soñ bizge Aşıq Ümerin, Çıñlar maneler, destanlar, o kitaplar kak bı uje bir parça köterilip na urovne mejdunarodnıy soñ sergilerge de çıqtı olar, o kitaplar. Qısmet oldı onı yapmağa, potomu çto o bizim milliy kitaplar, o bizim Natsionalnıy, mına bu novellalar degil de, folklornıy, milliy kitaplar olıp, soñ onıñ içün de güzel olıp çıqtı. Zarema hanım, sağ oluñız, bizde, ğaliba, telefon bağımız bar, diñleymiz sizni, buyurıñız. Buyurıñız. Alo. E, buyurıñız. Selâm aleyküm. Aleyküm selâm. ATR kanalı ve onıñ Musafirleri, aqşam şerifleriñiz hayırlı olsun. Men sizge Qırman rayonı Peytihate köyünden telefon atam. Pek memnünimiz, buyurıñız. Men, Ridvan bey, bu zarıma endi mağa köre bitanız desem de bolacaq bu kişiniñ, endi bu apteme öyle özüm mına eşitemiz de endi çıqqanlarımıznı anamdan eşittik. Bizim halqımıznı o qadar maqtay, istidatlı öyle dep, biz armiya saflarında da öyle ettirip soray ediler de, sen kimsen, sen qırımtatarsan, men azerbaycan, bu çeçen böyle. O içün bu kişi öyle bizim halqımıznı eşitip oturıp, o içün telefon açqım keldi. Zarem apte, sizge bu bizim halqımıznıñ Sabriye Erecepova, o yaq nimelerniñ, o qadar halqımıznıñ eslegeni içün sizge Alla sağlıq bersin. Bundan da kelgen işleriñizde, tutqan işleriñizde sizge Alla yardımcı bolsun. Bizim halqımıznıñ, mına, qırımtatar, qırımtatar halqımız istidatlı, aqıllı degenimiz içün sağ oluñ. Er vaqıt halqımız sizge oşağan kişilerden örnek alsın. Sağ oluñız. Sağ oluñ. Siz de çoq sağ oluñız. Büyükten büyük teşekkürler qoşulğanıñız içün. Seyircilerge tekrarlayım, 547 208 bu telefon vastası ile sizler yayınımızğa qoşula bilesiñiz. İşte, Zarema hanım, bizim yayınımız muzıkal yayını, Yırla sazım. Bizde, elbette, biz bugün em yırlar, muzıka aqqında, ressam aqqında laqırdı etecemiz. Amma bunıñen beraber biz, elbette, yırlarnı da diñleycemiz. Ve şimdi, men bellesem, öyle vaqıt, vaqıt keldi. Birinci yır bizde. Baydar ava yolları olacaq, e, doğrumı? İcra ete Afize hanum Kasara. Diñleymiz, e. Yel eskende sallanır selvi dalları, Yel eskende sallanır selvi dalları. Bizim içün hanlı da oldı, of aman aman, Baydar ava yolları. Bizim içün hanlı da oldı, of aman aman, Baydar ava yolları. Asan keldi artımdan, mindi faytona. Asan keldi artımdan, mindi faytona. Eki hanlı qurşun ile, of aman aman, yetti de canıma. Eki hanlı qurşun ile, of aman aman, yetti de canıma. Dağlar, taşlar inlendi tüfek sesinden. Dağlar, taşlar inlendi tüfek sesinden. Qolay degil can vermesi, of aman aman, şu gençligimde. Qolay degil can vermesi, of aman aman, şu gençligimde. Çoq sağ oluñız, Afize hanım, büyükten büyük teşekkürler. Ve Zarema hanım, kördim, siz de yırladıñız Afize hanımnen beraber. Zarema hanım da, biz belkim diñlermiz, e, bugün daa sizni. Belki, Alla bile, nasıl. Qısmet olsa, daa vaqtı var. Olardan soñ nasıl yırlayım, ebet, nasıl yırlaycam. Alim ağanen beraber yavaş yavaş yırlar. Bir yarım saattan soñ. Men bek diñlemeyi sevem, amma yırlamay yırlamayım. Biz köyde yaşaymız da, dağlar arasında. Naz saba bazı vaqıtlarda saba çıqam, naz başlayım yırlama. İsteseñ eşit, isteseñ eşitme, yaramayım, yamanım. Bu dağlar eşitsin, bizim türkülerimizni eşitsin. Qoñşular şaşadır rus halqı. Bu apaqay. Alışsınlar yavaş yavaş. Alışsınlar. Bir yılları varğan edik Zarema hanımnıñ yubileyine. Maqamnen, işte, Cemil beynen, işte, başqa çalıcınen. Böyle bir şeñ bir aqşam olğan edi. Yırlarnen, çoq yırlar bileler, amma maşallası bar. Onıñ içün öyle bir, bir güzel doğğan kün edi o zaman, o sefer sizde. Körüne, siz yırlaysız, Zarema hanım Alim ağanen oturıp olamaylar. Yoq, biz O de türkü sevemiz de, nasıl sevemiz o de biz siñirip de. qaldı, içimde tura, nasıl onı Ya yırlamasın? istidatlı insan er taraftan istidatlı oladır, men bellesem. E. Ve bizge daa bir istidatlı insan telefon açtı. Buyurıñız, diñleymiz sizni. Buyurıñız, diñleymiz sizni diqqat ile. Buyurıñ. Eşitmey. Ğaliba, üzüldi bağımız, amma 547 208 bu telefon vastası ile yayınımızğa qoşulmağa mümkün. Buyurıñız, qıymetli dostlar, çette qalmañız. Zarema hanım, mına siz çoq Özbekistanda bulunğanda bizim belli yırcılar, işte tek yırcılar degil, şairler, yazıcılarnen işte böyle qonuştıñız ve yaşayış qaynadı. Mına olarnen Nasıl aytayım, olarnen beraberlikte olğanda, o zamanları siz yaş ediñiz, mına, sizni ne ayrette qaldırdı, mına, o insanlarda, olarnıñ küçü nede edi, böyle de aytmaq mümkün. Olarnıñ küçü, ebet, qaldı. Çoq kişilernen men tanış edim, çoq kişilerni bile edim. Yazıq ki, çoq ürmet ete edim, ebet, lâkin çoq beraber olmadıq. Lâkin öyle doğru degil aytma, çoq beraber oldıq amma. Şemizadeni bile edim, Şamil Alâdin bek yahşı bile edim. Nasıl kişiler onı aytma da mülkün. Çoq aytma mülkün, vaqtı olsa, aytma da çarem bar. Reşit Murat, Zeynep Lömanova, Sabriye aptem, Zore Belâlova, olarnen yaqın otura edik, em qatnaşa edik. Em aqşam üstüne, kündüzmi kere Esma apte bahşış, olarnen, İlyas ağanen körüşe edik. Olarnı çoq bile edim. Uje Taşkentte yaşağanda, ebet. Zarema hanım, mına şimdi bizge olardan ne almağa kerek? Yani kerek. Sevgi, Vatanğa sevgi. O sevgi başqa edi. Neçün deseñ, olarnıñ içinde toqtamay bir ne bar edi, nefis, ille evge qaytma, aytma da Seythalil ağa. Это, Seythalil ağa Osmanov. Onı aytmamaq mümkün. Ol Leninabaddan kelip, endi ber selâmet. Olarnı nasıl etip aqlıñda qaçıracañ, unutmaq asıl Kâzim ağa Eminov, это, Memet, Memet ağam. Abselâmov, Olarnen çoq tanış edim, çoq bara edik, aselet toplaşa edik, ressamlar, Sabri aptege de bara edik, ressamlar toplaşıp hasta da olğanda, neçün onların ruhlarını köte, olardan biz üner ala edik. Nasıl yüregin bere edi özüñ halqına. O vaqıtta bek ağır yıllar, bir aytayım, bir kere Sabri aptemnen soraydım, Sabri apte, mına siz yırlaysız, barasız, toylarğa da barasız, çağırğanlarğa da barasız, nasıl etip, bir kimse bir kapik bermey daa o vaqıtta bek qıyın edi. Şimdi bir barsañ, öyle şeyler, nu, Zakaznoy bola da. O vaqıtta öyle şey yoq edi. O prosto seve edi, halqnıñ arasında yırlamaq istey edi. Mına Şamil ağa böyle bir meraqlı bir kişi edi. Yıldız jurnalı çıqqanda, vaqıt keçmeymi? Buyurıñ, Mına jurnal azırlay edi, jurnal, Yıldız. O vaqıtta o qadar bir ne edi, nu, çılçıq demey olmay, vnimatelnıy, nasıl? Diqqatlı. Diqqatlı kişi edi. Men kim edim da, men daa endi başlay edim, bir yaş daa, kele, maşina cibere edi, kelip onıñ lafı, bir eto sızıqnı yapsañ, söylenip onı, kak eto, Nu, Ne? Tsennost eto, vot, Qıymetligin, qıymet kesedi. Qıymet kesedi, bütün yapqan işlerine, daje mektüpleri bar mende olarnıñ. Vot, Taşkentte otura edi, vot, tsentrde, biz Çilanzarda, andan mektüp cibere edi, nasıl işlemek kerek, ne istey, vot, vnimatelnıy, to est, işini Temelinen yapa. Temelinen, temelinen yapa, temelli yapa edi. Prosto mına abdır-çubdır mına böyle etip, mına tez-tez ya kompyuterden çıqara, mına bizim kitaplar şimdi nasıl çıqa, kompyuterden çıqaralar, i vsö. A ressamnıñ işi yoq anda, shema. A onı nasıl etmek, er bir şeyni temeli añlap, soñ uje çıqara edi er bir şeyni. Ana, ondan biz añladıq, Çobanzadeni, Bektoreni, episini ondan añladıq, Gasprinskiyni, olarnıñ, onıñ. Aselet yapqan, azırlağan maqalelerimi, materialların andan tanıp oldıq biz. Sağ oluñız, Zarema hanım. Seyircimiz bizni çoqtan belli bekley ğaliba. Buyurıñız, eger daa bekleseñiz. Aleyküm selâm, buyurıñız. Ana, çoq bekletesiz, çoq bekletesiz. Endi bekleycez, Lilâ hanım. Men mına Cemil Karikov olsun ya da mına Kasara olsun, şimdi yırladılar Baydarava yolları yırını. Bu eskili halq yırı. Bunıñ kelip çıqış tarihini biledirlermeken azçıq olsa da, men bilem, niçün aytqanım. Gazetada yazıldı da bayağı. Onı yaqında. İşte, e, belki Lilâ hanım başqa bir taqdirini bile. Gazetağa yazğan edim. Men aytacaq maqsadım şu ki, çoq seyirciler baqalar da, onıñ içün sorağanım, biledirlermi, yoqmı. Evet, bilmeyim. Azçıq olsa da harakteristika berseñiz pek yahşı olur edi. Pek güzel, Lilâ hanım, çoq sağ oluñız. Sağ oluñız, teşekkürler sizge qoşulğanıñız içün ve öz teklifleriñizni seslendirgeniñiz içün. Cemil ağa, aytayıqmı tarihı aqqında? Yoq, endi er yırğa harakteristika bersek, şimdi vaqıt yetmez. Bizde bugün teleyayında aslında qaramanlar bar. E, Baydarava yol, bu yır aqqında em bizim yayınlarımızda da çoq aytıldı. Em de gazetlerde de maqaleler olğan edi. Qıymetli dostlar, 547 208 bu telefon vastası ile siz bizim yayınlarımızğa qoşula bilesiñiz. Amma Cemil ağa daa yañğıramağan yırlar aqqında mıtlaq aytacamız. Çünki insanlar bilsin dep. Zarema hanım, Alim ağa, bizde öyle bir rubrika bar, biz mına Cemil ağa beraber, kimerde Cemil ağa özü halqımız arasında kezip, böyle bizim esli-başlı insanlarımıznen körüşip, İşte, daa yañğıramağan, unutılğan ya da unutılmağa az qalğan yırlarnı yazamız ve olarnı bizim yayınlarımızda seslendirmege tırışamız ve bugün de bu rubrika olacaq. Ondan da ğayrı, çeşit çeşit variantlar bar. Bugün milletimiz bile pek populâr bir türkü bar. Şimdi bir variantnı eşitecemiz. E, çoq halq, er bir köyde, atta er bir köyde, e, öz variantı bar. Evet. İşte bugün böyle bir rubrika, keliñiz seyir eteyik. Avada uçan samolötlar penceremden körünür. Ah degende, ah cigerim, dörtke beşke bölünir. Ah degende, ah cigerim, dörtke beşke bölünir. Avadan uçan samolötnı qanetlerini kim qırdı? Öksüzde qalğan sabiylerni boyunlarına kim urdı? Öksüz qalğan sabiylerni boyunlarına kim urdı? Uyan da yarım, uyan da yarım, Közleriñde yuqu bar. Sen ösersiñ, sen büyürsiñ, Duşmanlarda qorqu bar. Sen ösersiñ, sen büyürsiñ, Duşmanlarda qorqu bar. Pek meraqlı. İşte, qıymetli dostlar, yayınımız devam ete. Yırla sazım canlı yayında ve avadan uçan samolötlar pek meraqlı, e? Ya, da. Alimniñ sevgen türküsi babası yırlay eken. Sevgen, sevgen. Bu yaşlığımda Mirzaçölde bolğanda, dört yaş edim ğaliba da, babam qapığa dayanıp, şu. Türküni er daim yırlay edi. Şu aqlımda qalğanı şu. Pek Şu meraqlı. maalden beri de. Pek güzel. Bizde daa bir telefon bağımız bar. Diñleymiz sizni diqqat ile. Buyurıñız. Alo. E, buyurıñız. Selâm aleyküm, sayğılı cemaat. Aleyküm Bu selâm. Uyutnıden Gafar degen bir adam sizge zvonit ete. Pek memnünmiz, Gafar bey. Buyurıñız. Mına, bek yahşı peredaçañız bar, Alla sağlığıñıznı bersin, kim etken olsa bunı. Bu tatar tilinde tatar türküleri bek yahşı. Biz bek begenemiz, особенно, em belkim rusça da aytarım, starые pesni, это очень хорошие pesni, это vsâ naşa жизнь, naših otcov, materey. Ya vot etu devuşku poprosil bı, ya odnogo хорошего человека znal, ya s nim, может быть, igral Grabov Rijat, ona, может, znaet ego. Puskay spoyot Mezarımda derini qazdım. Ya, po-moyemu, ona znaet, esli prosba, v çest etogo muzıkanta. Çoq sağ oluñız, sağ oluñız. Mümkün olsa, Alla sağlığı bersin. Siz de çoq sağ oluñız, amma yazıq ki, biz bugün bu ricañıznı yerine keçirip olamaycamız, çünki bizde başqa azırlanğan yırlar bar. Amma kelecek yayınlarımızda mıtlaq bu yır yañğırar, e, Cemil ağa? Mıtlaqa. Qıymetli dostlar, 547 208 bu telefon vastası ile sizler de yayınımızğa qoşula bilesiñiz. Buyurıñız, qoşulıñız. Amma ister edik, işte, sımarışlar olmasın, çünki sımarışlarnı yerine ketirip olamaycam, bizde programma azırlanğan endi. E. Ve, Zarema hanım, keliñiz endi Qırımğa, işte, keçeyik. Siz, demek, 94 senesi endi tolusınen qayttıñız, Alim ağa ertece keldi. Ve mına birinci kere siz Qırımğa kelgende, mına endi 94 senesi degildir bu, ebet 88 senelerdir. Mına nasıl duyğular endi mına Alim ağa bunda ev başladı qurmağa? Birinci kelgende 68-nci yıl edi. Nasıl duyğular, men sanki dersiñ, bütün qayda meni taşlasalar, men onıñ yerini taparım. O qadar duyğu bar edi, bu meni Vetanım, bu meni yerim, men bilem qayda nasıl teşik bar, qayda suv aqa, nasıl, o duyğu o vaqıtta mende peyda olğan edi. O vaqıtlarda bu bina ale daa tura, Sovmin degen bina. O vaqıtta Leylâm, kiçkene qızım, üç yaşında edi. Sidiyaçiy zabastovka bar edi. Biz de iştirak ettik anda. O Sovminge kirip aş aşağan edi. Onıñ aqılımda kaşaları. Kiçkene balam edi. Demek, o vaqıtta men birinci Qırımın körgen edim. Deñizin körip, dağların körip, ebet, yüregim açıy edi. O yaşlarnı, men daa o vaqıtta yaş edim, amma baqam, başqa yaşlar cüre belıh kostümah, dülber-dülber kiyinip, olar, eto, söreler, zevqını söreler Qırımın, biz yavaş bir kümüş, eki kümüş öyle etip sıqıp tutıp, özümizin masraf etmeye de çareñ yoq edi, prosto Vetanğa keldik körmege. O, o vaqıtlar böyle edi. Soñ, ebet, evge qaytqan soñ, Alim mına evin qurmağa başladı, men çalışmağa tırışa edim. O vaqıtta bizde, eto, nedir, Murtazayeva, Gülnara Murtazayeva çegertme açqan ne edi, izdatelstvo. Neşriyat. Neşriyat. Bir kereden unuttım. Anu neşriyatta yardım ettim bütün balalar içün kitapların, dersliklerini yapmağa. Gece-kündüz anda onnen çalışa edik, yardım etip, o vaqıtta kerek edi çoq kitaplar. İşte, professional taraftan men yardım ettim, o vaqıtta çoq kitap yapıldı. E, Zarema hanım, biz kitaplar aqqında daa laf eterik. Şimdi bizde telefon bağımız bar. Diñleymiz sizni, buyurıñız. Buyurıñız, diñleymiz. Telefon bağımız bar edi ğaliba, kene de üzüldi. Yazıq ki, 547 208. Ve keliñiz kitaplarğa keçeyik ve elbette o zaman bizim halqımız Qırımğa qayta edi ve endi 90 senelerniñ ortalarında işte qırımtatar milliy mektepler açılmağa başladı ve kerçekten de bu qırımtatar tilinde derslikler, kitaplar pek çoq çıqarılmağa başladı ve Şimdi böyle bir qıyaslasaq, o zaman çıqqan kitaplar, aslında Qırımda çıqqan kitaplar, olarnıñ seviyesine siz nasıl qıymet keser ediñiz? Nu, Endi birinci kitabı çıqqan edi Elifbe de. Acele-acele yapılğan iş, tez-tez yapılğan. Onı daje metodiçeskiy taraftan bilmeyim ne qadar kelişe edim, yoq edim, amma prosto tez yapmaq kerek edi. O, ne, sıra da keldi, yapmaq kerek edi, Akmollayev yapqan edi. Amma ondan soñ Çoq kitaplar çıqtı, onı tırışqan ediler Murtazayevanıñ neşriyatında. Yaramay degil. Qaviy, kak, onıñ nesi de bar, meditsinskoy storony тоже böyle bir trebovaniya bola. Er taraftan yahşı tüzetilgen Amma soderjaniye nasıl, na kakom urovne men onı aytmağa çarem yoq, çünki eto, spetsialist degilim bu tarafta. Yoq, soderjaniye degil, mına işte körünişi. A körünişi, körünişi bolее-menее olar yahşı ediler. Şimdiki soñudan çıqqan kitapların közden keçirem men. Sanat aqqında çıqqan kitaplar, olar osnovatelnıy takoy, mına bu bizim Zaatov çıqarğan özüniñ kitapları, Basırov özüne çıqarğan kitapları, olar yahşı. Mına, lâkin men bir aytqan edim daa, Şakir Selimniñ kitabı çıqqan edi, soñ onı rebus deseñ olacaq, o qadar çirkin olıp çıqtı. Neçün öyle, öyle kompyuterden yapalar, o kompyuterden ressam olmasa, Ressam olmasa, onı canı olmay, o kitapın. Çünki ressam shema yapmay, o yürekten çıqara, içinden çıqara, bütün tekstini de añlay, soñ balalarnıñ duyğusını bile. Bu shema bir kitaptan bir kitapqa çıqara bereler resimlerini. Obloşkaları da, ne deyler, tabağı, mına bu. Tabağı, tabağı, qapağı. Qapağı da müşkül kelişmey da. Nasıl muzık çalğıcılar nasıl bileler bir nota falşivıy olsa, mına men de duyam nasıl kerek, nasıl yapalar. Onıñ içün onı ressamlarnı teklif etmek kerek yapmağa. Это, ne içün Bilesiñ, na, ne deyler, podojdi, bir bizim ne atalar sözü bar, cumarttan nasıl, cumart bir bere, qızğançı üç kerem, dört kere bere daa. Onıñ içün bizim kitaplar da öyle. Ana, cumarttan Bol-sal olıp, dülber olıp çıqa. Soñ adamlar da, kitap onıñ körünişi, mana aynı yerde tursa, kitapnıñ körünişini bir kereden sezip, seçip, soñ tabağını körip, soñ açıp baqalar kitapnı. Ana bu, bunı unutalar. Mına Peterburgda bir oldım, anda qolnen yapqan kitaplar, v dvadtsati ekzemplârov tam, da, Alim? Kördik o kitaplarnı. Bir, eki, beş ekzemplârdan öyle kitaplar Olarnıñ qıymeti, nu, unikalniy şeyler. Bizge de kerek öyle yapma. Bizim hazinemiz, mına bizim folklorımız o qadar zengin, bay. Mına destanlarnı çıqarıñız. Neçün çıqarmaylar? Bu ayrı, bu ayrı, bir eki nusha. Er şeyniñ vaqtı saatı bar da. Bu başqa, men bilesem, bu başqa bir mesele. Er bir şeyniñ özüniñ vaqtı saatı bar. Şimdi pek ana muhtac olğan şeylerni bir çıqarmaq kerek de evelden soñ. Bizde daa bir telefon bağımız bar ğaliba. Selâm aleyküm. Aleyküm selâm, Menim buyurıñız. Zarema hanımğa sualim bar edi. Buyurıñız. Zarema hanım, ne içün siz qırımtatar tiline tercime etilgen Yegovistlerniñ Bibliyasına resim çizdiñiz? Sağ oluñız. Oppala. Nege, nege, nege? Siz de çoq sağ oluñız. Er daim bu, bu mesele. A ne içün men yapmacam onı? Men ressamım. Men tek özüm iledim. Ne içün aysa Bibliya, Quran nas tillerge keçireler? Tercime eteler. Tercime eteler. Neçün? Neçün ondan soramaysız? Onı dünya bilmek kerek. Episi bilmek kerek. Qurannı tercime eteler. İsa peyğamber bizim peyğamberimiz sayıla. Biz onı duvalar oquğanda onıñ adını, это, İbraim, episi o bizim Muhammed peyğamber aleyhisselâm, o episini başta bilip, o nede odalarda oturıp, onı tüşünip, soñ bu nege keldi, qararğa, nu, peyğamber olıp çıqtı, nu, tak? Öylemi? Tak, tak, tak. Nasıl olmaq? Nu, rusça aytsam, şimdi tasırdap aytır edim, ebet. Yoq, Zarema hanım, sağ oluñız. E, bizde şimdi. Oğa çoq aytmaq kerek degil. Onı añlağanğa saz, añlamağanğa davul zurna da az. Ne aytacam men daa? Qıymetli dostlar, ATR telekanalına Yırla sazım programması biz devam etemiz ve bugün studiyamıznıñ musafirleri, ressamlar ailesi Zarema hanım Trasinova ve Alim ağa Üseinov. Bizde ğaliba telefon bağımız bar, diñleymiz sizni diqqat ile. Buyurıñız. Buyurıñız, diñleymiz sizni. Bağımız, bağımız kene de üzüldi ğaliba. Bugün çoq bağ üzüle. 547 208 bu telefon vastası ile yayınımızğa qoşula bilesiñiz. Men ise teklif etem, keliñiz şimdi daa bir yırnı diñleyik. Bir dalda eki kiraz adlı yır. Amma bu eski yır, e, Cemil ağa? O pek eski yır. Men de çoqtan işitmedim bu yırnı. Sanırım ve bizim teleseyircilerimiz çoqtan işitmedi. Aha. Demek, diñleymiz Bir dalda eki kiraz adlı yır. Bir dalda eki kiraz, biri al, biri beyaz. Yaradan qurban olaydım, şu dülberniñ maña yaz. Yaradan qurban olaydım, şu dülberni maña yaz. Ah olmazmı, vah olmazmı, Eki bayram bir olmazmı? Güzellerniñ arasında sabalar tez olmazmı? Güzellerniñ arasında sabalar tez olmazmı? Sağ oluñız. Ne qadar güzel. Bağlamasınen beraber. Ve demek bu eki çeşme yır degil, bu başqa. Yoq, bir dalda eki kiraz. Bam-başqa yır. Evet. Amma birinci beyit Bu türküni evelden Zeynep Lümanova söylegen edi. Bugün taptım kim söylegenini bu yırnı. Onıñ içün çoq böyle acayip bir yır. Sözleri de güzel. Maqamı, sözleri ebet andan-mından episi bir bola, naprimer. Sözlerimi? Sözleri, da. Ebet oladır, ebet halq arasında. Köçe bir türküden bir türküden maqamı, bek dülber maqamı bar eken. Çoq güzel maqamı. Bizde telefon bağımız bar, diñleymiz sizni, buyurıñız. Alo. E, buyurıñız. Alo. E, buyurıñız, diñleymiz. Mümkün olsa, Ridvan efendi. E, buyurıñ. Men Kemal Odabaş. E, pek memnünmiz, Kemal ağa. Bilesiñiz meni, da? E, ebet. Men Zarema hanımğa bir sualim bar edi. E, bizim icadımız bölüne, evelki zamanlar icat, soñ Özbekistan tarihte olğan icat i şimki vaqıt icat. Siz nas şimçiki zamanda icadıñız yañı bir bizim şimçiki usulde bir yahşı asır tvorçestvo tak skajem sovremennogo vremeni est u vas kakiy-nibud proizvedeniya kotorıye bı mı hoteli bı vidit? Sağ oluñız, Kemal ağa, büyükten büyük teşekkürler sualiñiz içün. İcadım anda, Özbekistanda ve mında. Ebet, bir qaç yıl men mında icadım bir tınıq olğandayın körüneti boldı. Neçün? Men añlamadım yaşayış ne ola, nasıl biz Vetanğa kelip, nasıl, kimmiz, nasıl Kelecegimiz, onı ne taptıq bu Qırımda, o qadar ümüt etken edik. Bu Qırım nasıl, bu sasem yat dayın köründi maña. Birinci yılları halqımız darma-dağın, episi tırışa çalışmağa, ev qura, bir şey yapa, amma bir milliy qoqusı yoq, duyğu yoq edi. Areketler bar, sanki böyle tırışamız anda, birevni uralar mında, Bir şey bola, bir qaza çıqa. Böyle bir nespokoynoye vremya. Yaşayış qaynay. Qaynay, da. Amma icat taraftan men nasıl eteyim, men, eto, eski keçken ömür, keçken yıl vaqiyeler icadında, Aşıq Ümerniñ sözlerine, dopustim, şiirlerine yazılğan, men keçken Qırım yapa edim. Onıñ içün şimdi körgenim bam-başqa. Ebet, zemaneviy işlerni yapmaq kerek, lâkin duymayım, kelecegi ne olacaq, nasıl Onıñ içün de olacaq. ilham yoq. İlham, ilham yoq. Men yapam çoq şeyler. Opât, eto, nostalgiya degen şey bardır, ana öyle şeyler yapam. Grafikanen oğraşmayım şimdi. Живопись degen şey bar bizde, živopisnen oğraşam. Ana, keçken kene Sады исчезнувших садов, это, grözı, opât-taki, vospominaniya o proşlom böyle degen şeyler. Nu, yapam, portretler çoq isteyim yapma, adamların, bizim zemaneviy yazıcıların çoq portretlerini yaptım. Episine, nu, özüm Az borcum berem degendayın. Borcum berem bularğa. Kelecekte de qısmet olsa daa çoq işler kerek isteyim yapma, amma vaqıt keldi. Zarema hanım, daa bir telefon bağımız bar. Diñleymiz sizni, buyurıñız. Alo, selâm aleyküm. Aleyküm selâm, buyurıñız. Zarema hanım, menim adım Dilâra İslâmova, siziñ qomşuñız edim, Radmirniñ apayı. A, Pek memnünmiz. Aa, Dilâra, da, da. Gülizar apte. Balalarım, Gülizar apte mına yanımda. Sağ oluñız. Gülizar apte, selâm sizge. Men bu qorantanı bek yahşı bilem, balalarını bilem. Aman on beş yıl körüşmegenimizge torunlarıñızın, Ruşenni torunıñızın, Arzını balaları da ressamcılıqqa talaplarım. Leylânen Arzı. Siz de sağ oluñız, Dilâra. Sağ ol, Dilâroçka, selâmlar siziñ qorantañızğa. Arzı, Leylâ oqup bitirdiler. Leylâ LVHPU, izvestnıy znamenitый institut, universitet, eto, tvorçeskogo, dizayner, eto. Amma başqa şeynen oğraşa şimdi, amma işini unutmay yapa. Arzı da bitirdi oquma, o da başqa işnen oğraşa, çünki zaman başqa, bekim ağırdır. Ruşen ağanı sovsem bam-başqa, balalıqta ressam olacaq dep bellesek, yurist olacaq. Priçöm, da, pravoved, ana, daje maqalesi çıqqan edi, eto, Leningradda yaşasalar da, 18 mayısqa bir maqale yazdı, men de şaştım, böyle 18 yaşında qız böyle yazdı, böyle teren duyğunen. Halqımız istidatlı, özüñiz ayttıñız, Zarema hanım. Men oğa men bek quvanam, Bir sualler bergen ediler de, sualler yaşlarğa, sizler nasıl baqasıñız, Avdetden gazetada basılğan edi. Kompyuterden yazğan ediler, bek özüm de şaşqan edim onı eşitkenim. Pek güzel, daa bir telefon bağımız bar, diñleymiz sizni, buyurıñız. Selâm aleyküm, vatandaşlar. Aleyküm selâm. Zarema hanım, siz pek acayip insansız. Sizni bizler pek sevemiz. Sizni çizğan resimleriñiz bizlerni quvandıra, sağ oluñız. Men mektepte çalışam. Bir künü qoluma Razdavskiy material po biologiya tüşti. Anda ayvanlar ve quşlar resimi bar edi. Men birer-birer baqıp çıqtım, o qadar güzel yapılğan. Meni yüregim sezdi, bu resimni Zarema pek yapqandır dedim de, obojkanı oqup qarasam, hudojnik Zarema Kravçenova yapqan. Sizge sual, ne yerde sizlerni resimlerni baqıp ve satın almaq mümkün? Sağ oluñız. Siz de sağ oluñız sualiñiz içün. O kitap şimdi bekim Yoq, o resimleriñizni soray. Ne yerde sergi olacaq da, ne yerde mümkün resimleriñizni satıp Şimdi almağa on dey. beşinde qısmet olsa KGPU-da olacaq Sergi. sergi. Soñ Bağçasarayda on altısında saat on ekide başlaycaq sergi. Gasprinskiy evinde, Bağçasarayda. Ana, qısmet olsa, soñ Kelecekte aprelde de olacaq sergiler. Bu soñu yapılğan işlerim, qısmet olsa, aprelde körsetilecek. Anda baya işler, yañı işler Zarema olacaq. hanım, ya sizge öyle fikir kelmedimi, mına siz çoq kitaplarnı bezettiñiz, mına o eserlerden bir sergi yapmaq, öyle sergi Mende çoq sergi ola. Bu Qırımda bayağı sergi oldı. Er şeerde, Aqyarda da boldı, Yevpatoriyada da oldı, Bağçasarayda toqtamay. Em kitaplardan mına Bağçasaraynıñ müzeyinde bir zalında, bir odada bar edi çoq işler. Meni kitaplarımdan resimler. Anda postoyanno deystvuyuşçaya vıstavka degen deseñ olacaq. Ana, Kitaplarım çoqusı da endi yoq, resimler işte. Demek, keliñiz, biz daa bir yırnı diñleyik ve göñlümizni azçıq quvandırayıq. Deñiz dalğasız olmaz. Bu da belli halq yırı, e, doğrumı, Cemil ağa, men doğru ayttım? Bek yahşı, sağ oluñ. Deñiz dalğasız olmaz, Deñiz dalğasız olmaz, Qızlar sevdasız olmaz, Qızlar sevdasız olmaz. Of, of, yarem de maşalla, Of, of, yarem de maşalla, Qavuşırmız inşalla, Qavuşırmız inşalla. Sevdalıq azap olur, Sevdalıq azap olur, Göñüller bağlanmasa. İnşallah, qavuşırmız, İnşallah, qavuşırmız, İnşallah, qavuşırmız, İnşallah. Çoq sağ olun. Maşallah, maşallah. Özüñe de maşallah. Alim ağa, bilesiñ ne aqılıma keldi? Mına siziñ ömür arqadaşıñız Zarema Trasinova, belli ressam, mına evde, misal olaraq, aş pişirgende, başqa işlerde duyulamı ömür arqadaşıñız ressam olğanını? Bilmeyim, böyle türlü-türlü laqşalar, qurabiyeler. Bek duyula, bek duyula. Şorba pişirgende içinde alma da taşlay içinde, qaysı da taşlay içine. Şunıñ içün men aytam da, bu şorbamı deyim, kompotım deyim. Tvorçeskiy insanlar aslı öyle ola. Aytam da, şu kompotmı bu, şorbamı yoq, ne deyim bu? Ne qadar çirkin, vay, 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 vay. Net maqtama, ne. Yoq, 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 kimlerde bek yahşı pişire. Ya burmalarım tünevin aşadıq ya. Qabaq yapanda imam bayıldı, o şeylerni yahşı yapa. Nastroyeniyesi kelse, bek er bir şey yahşı yapa. Men resim yapayım, aş yapayım. Vaqtı olmay da, vaqtı olmay. İcat insanları. O anda çalışmaq kerek, bir şey yapmaq kerek. Aşta bek çoq vaqıt tuta da, aş yapmaqta. Yahşı aş yapmaq içün vaqıt kerek, istek kerek. Nu, kimerde ana öyle bir vaqıt kelgende, pişirse eger, kene şu parmaqlarıñı yalarsıñ böyle. Sabri apte nasıl pişire edi aşlarını, bilesiñmi? Sabri apte işte bek yahşı, ana öyle bir aş pişirgen adam eken. Onıñ kitabında, hatırlavlarında soñunda Elyazamsını biz oquğanda, tatar aşları degen nesi, qısmı bar edi onıñ. Nasıl aş pişirmek kerek daa, Sabri apte endi. Ana, aytqanımız, aytqanımız velikiy çelovek degenimiz, velikiy adam, er bir şeyde büyük ola. Aş pişirgende de bek lezetli aş pişire eken Sabri apte. Ondan soñ rast Sabri aptege keldik, men er daim aytam, aytacaq olam, aytam, Sabri aptemiz, Erecepova, genial adam bizde, genial insan, genial yırcımız. Onıñ qıymeti a bulardan eksik degil, bar da, Edit Piaf, Edit Piaf, ana. Onıñ qıymeti, tamam öyle qıymeti bar o bizim insan, velikiy, genialniy insan. Bizim halqımıznıñ mına bu faciası, az, az sayılığı, şunıñ içün o da o dünyağa o qadarlı yañralmadı o. Eger de vaziyetimiz başqaca olğanda, o da öyle bir büyük insan olur edi o. Ebet, şübesiz, bizde daa bir telefon bağımız bar. Diñleymiz sizni, buyurıñız. Buyurıñız, diñleymiz sizni. Ğaliba üzüldi kene telefon bağımız. 547 208, vaqtımız az qaldı, qıymetli dostlar. Amma qoşula bilesiñiz bu telefon vastası ile. Zarema hanım, Alim ağa, mına mında bir çoq sualler oldı, soradılar, işte, torunlarıñız nenen oğraşa. Ya böyle alğanda talebeleriñiz varmı? Mına Zarema Trasevanıñ işini devam etecek insanlar. Aytmaq isteyim ki, mına talebelerim bar. Bar, em darqağan bizim sovet ükümeti, men ders bere edim, hudojestvennoy uçilişşeda, institutta da bere edim, bar. Lâkin menden bağlı talebe degeni, talebe özü aytmaq kerek, bu menim ocam dep. Men, talebem bar, ebet, çoq bar. Amma aytalarmı maña, o menim ocam dep. Mına, dopustim, bar Seydametov Abdül. O mende oqudı. Mına, kiçkene balaqtan bilem, birinci kurstan başladı, beşinci qadar men onı oquttım. Soñ institutqa da kirdi. Aytamı maña, menim ocam? Eger aytsa, men quvanırım. Zera Akimova, Elmira Seydametova, o qızlar bar. Moskvada bar bala, Gayraden oğlan bar, Artur, çoq yazalar, neteler. Sayğanı Saya, menim izimden ketken yaşlar da bar, ana, Taşkentte qaldı, ocalıq eteler endi. Ana, amma kele, bilmeyim, meni ocam dep birisi sayıp saysa, soñ men quvanırım. A aytmasa, nasıl baqasıñ bu tarafa? Aytadırlar, men bilesem, siz kibi qoca olğanda. Telefon bağımız bar, qısmet olsa, bar telefon bağımız. Buyurıñız. Buyurıñız. E-e, buyurıñız. Yoq. Buyurıñız, diñleymiz sizni, eşitemiz. Buyurıñız, buyurıñız. Alo. E, buyurıñız. Aqşam şerifleriñiz mubarek olsun. Sağ oluñız, pek çoq azırlanasız. E, buyurıñ. Yaramay eşitile, yaramay bar. Buyurıñ. Kerçekten de Zarema hanım pek güzel ressam. Acayip resimleri. Ana, men o Amma aytqanım. biz resimlerini, üslübini çoqtan onı bilemiz. Amma yaqında qolumızğa İsa Mesih aqqında kitap tüşti. Anda Zarema Trasinova resimler yapqan. Şaşılacaq şey, bizim ziyalılarımız İsa, İsanıñ haçqa asıluvını, resimlerini yapalar. Bizim yaşlarımız bizim dinimizni yahşı bilmeyler. Başta özümizniñ dinimizni sindirmek kerek, öz tilimizni ögretmek, teren medeniyetimizni. Balalar içün çoq kitaplar kerek. Sağ oluñız diqqatıñız içün. Siz de çoq sağ oluñız. O, bir-birine qarşı degil de o. Özümizniñ kitaplarnı elbette yapmaq kerek. Ya bu da qarşı degil de bu, başqa bir balalarnıñ seviyesi ya da bilgisi artqaç olsa, o yaramay şeymi bu? Ya episi, nu, ne deyim da, başlanğıç malümat olmaq kerek er kezde. Er din aqqında bolsun, sanat aqqında bolsun, edebiyat aqqında bolsun, ne, ne aqqında olsa da başlanğıç malümat olmaq kerek. Şunıñ içün men mında iç bir qabaat körmeyim mında. Aksini aytqanda, bu plüs. İşte bu öyle bir mesele ve er bir insan özü qıymet, Köz baqışı özü episiniñ qıymet kesmek. türlü-türlü adamda bu dünyağa, bu eto, kulturağa Köz baqışı başqa bola. Kim añlay, nasıl keñ dünya baqışı, yoqsam bir böyle etip. Ebet, men de isteyim, menim milletim çoq dülber kitaplar olsun, men de yapa bil, izdatelstvom bolsa edi, men özüm, men ay-hay yapar edim, amma qana, men balım kimge kerek men yapqanım? Endi şimdi kerekmey, şimdi kompyuter yapa. Añlaysızmı? Men, eto, eto, qabaatlamayım birevin. Prosto elimde degil. Yapacaq şeyim, özüm yapam işte. Sağ oluñız, sağ oluñız, Zarema hanım, sağ oluñız, qıymetli seyirciler. Bizde vaqtımız az qaldı, amma daa bir yırımız bar. Keliñiz, bir yırnı daa diñleyik, Kâtibe adlı, Kâtibe adlı. Bu türk, türk yırımı, Cemil ağa? Aslında, ebet, Türkiyeden keldi bu türkü. Lâkin bizde de çoq icra etile edi. Evelden, ezelden, ebet. Edi. Şimdi siyrek icra etile, e? Yoq, etile endi. Aytalar şimdi, çoq eşitildi. Aytalar endi, er kes bile. Demek, diñleymiz Kâtibe adlı yırnı. Onıñ sesine oqşadı, mına o da kele de bana. Üsküdar'a giderken aldı da bir yağmur. Üsküdar'a giderken aldı da bir yağmur. Kâtibimin setresi uzun, etegi çamur. Kâtibimin setresi uzun, etegi çamur. Kâtip uyqudan uyanmış, közleri mahmur. Kâtip uyqudan uyanmış, közleri mahmur. Kâtip benim, ben kâtibim, el ne qarışır. Kâtibime kolalı da gömlek ne güzel yaraşır. Kâtibenim, ben kâtibim, el ne qarışır? Kâtibime tolalı da gömlek ne güzel yaraşır. Çoq sağ oluñız, Afize hanım. Türkçe aytqanda, avuzıña sağlıq. Sağ oluñız, teşekkür ederim. Büyükten büyük teşekkürler. Zarema hanım, mına biz Alim ağanıñ sevimli yırını bildik endi, Avadan uçan samolötlar. Yoq, men, men bütün, men qırımtatar türkülerini, halq yırlarını episini sevem men, episini sevem. Ve olarnıñ sırasında. Men ayırıp bolamayım, a bunı sevem, a bunı sevmeyim. Episini sevem. O qadarlıq sevem ki, o qadarlıq sevem ki, qırımtatar olıp doğğanıma Allağa deyim de çoqtan-çoq şükürler aytam, teşekkürler aytam, qırımtatar olıp doğğanım içün. Bizde o qadar türkülerimiz bar ki, o qadar men acıyım, başqa milletlerni acıyım. Olar añlamaylar bunı. Zavallılar. Añlamaylar bunı. Zavallılar. Bizler türkler añlamaylar da. Acıyım olarnı da, şu qırımtatar olmağanlarını. Alim ağa, pek çoq acımañız, çünki bizim de vaziyetimiz çoq ağır, halq muzıkamıznıñ vaziyeti. Yoq, endi şimdi, şimdi öyledir, men esasen bizim muzıkamız aqqında aytam da men, şimdiki vaziyeti aqqında aytmayım men şimdi. Napayıq, qana baqayıqçı, vapşe de tezden bu. Sağ olsun ATR, ATR telekanalı bu proyektni İşte meydanğa keldi. Yoq, mencesine vse-taki halqımız seve, men işanam ki, bu bizim türkler coyulmaz. Mümkün degil bu şeylerniñ coyulması. Mına sizge bağlı bu, şimdi siz. Kim bilgen eken ki, mında kelgende bu, a bu türkülerni, eski türkülerni siz çıqarıp yırlaycaqsız da, bizler meraqlanamız. Kim onı, kim onı tüşüngen eken, hanlarnıñ muzıkasını biz qayda eşitken edik onı? Qaydan bilgen edik bizler o şeylerni? Keldi çıqtı, vaqıt kelir. Lâkin bizde ne çalğı alet, ne metodlar, Ne bir bir oda bar repetitsiya içün. Ale daa menim evde repetitsiyanı yapamız. Bu aslında halqımıznıñ işi. Ebet. Men niyet etem ki, Alla maña bir baylıq berir de, men sizlerniñ epiñizni özümniñ şahsiy muzıkantlarım yaparım, episiñizge sizgege yahşı bir odalar ayırıp beririm, yahşı bir aylıq tölerim sizlerge, halq, halqnıñ çalğılarını, çalğı muzıkasını, yırlarını saqlap qalmaq içün Alla maña bersin de şu şeylerni. Alim ağa, çoq sağ ol, lâkin onı, menimce, devlet yapacaq. Nu, devlet yapmaq kerek, yoq, yoq, çet memleketler evelde de bar edi de, şahsiy ansambller, şahsiy, çoq edi de. Yani olar, yoq, şimdi, şimdi bilmeyim, şimdi devlet daa bu iş daa sozulacaq bu. Devletniñ başları bir-birine añlaşalmaylar. Devletniñ özü barmı, yoqmı, bu da daa bir mesele. Alim ağa devletten tez yapacaq. Evelleri olğan edi de, o. Bütün kartilarımız. Bayların ansamblleri bar edi de, metsenatlar bar edi de evelleri. Eviñizni satıñ, Alim ağa. Bilmeyim, menim öyle bir baylıq maña kelirmi, kelmezmi, eger kelse, apansızdan bilmeyim, eger Alla berse. Mına epimiz şaatmız aytqanıña. Öyle bolsa, inanıñız. Men sizlerge Yoq, şaqağa aydandırmaq Ben kerekmi? ATRge de yahşı başqa bir bina alıp bererdim, merkezden körüngen bir bina alıp bererdim Tezce ATRge de bay daa. oluñ da, Yahşı bir Alim ağa. antennalar qoyardım, şu er kes Tezce. baqsın dep. Biz de Bizler mına, yardım eteyik, ne yapayıq? bizler bu programma baqalmaymız bizler, ne meydannı biz diñleymiz, ne ATRni baqamız, bir şey bizim haberimiz yoq. Mına bu sizlerniñ Gazeta ansamblinde, alamız der. sizlerni bilemiz, mına bu ATRde çıqqanıñız biz Kontsertte mına birinci çıqamız. kere köremiz özümiz bizler de. Mına. Oğa Amma bağlı. bay adamlar endi bar, beklemeyik Alim ağa bay olğance. Endi olar daa da bayısınlar, daa da bayısınlar. Bizde ğalip, belki yardım berirler soñ. Muğayıp oturğanını Cemilniñ körem, közlerinde ğam bar, ebet. O tüşüne, çünki başından başladı, nasıl biz birinci eşitkende o qadar quvanğan edik Kâzimnen bu balalar. Amma nasıl qıyınçılıqlar, özler ale daa özüniñ odasında çalışalar, oğa muğayıp oturam. Nu, kelir bir kün, inşalla, Zarema lâkin apte, tırışmaq kerek. misal içün, keçken bazar künü kontsertimiz oldı, E. lâkin çoq yazıq ki, çoq adam kelmedi. Bedava kontsert. Niçün añlamaylar, men şaşam qalım. Ne qadar men Cemile ağa, o bizde qadar. telefon bağımız bar, vaqtımız, vaqtımız bite. Buyurıñız. Hayır. Seyircimiz bekley endi. Buyurıñız, diñleymiz sizni. Da. Qısqaca Mümkün mümkün olsa, olsa. E, e, buyur. Rizvan bey, E. menim bir kere daa sualim bar edi. Aha. Siz belkim eşitkendirsiñiz meni, bundan ögne sualim. Men Kemal Odabaş. Da. Şunçik men bu, a bu Simferopolniñ etrafına bir talay zahvatlar, bizim vremânkalar var. Amma icadıñızda varmı bularnıñ resimde? körsetmek, qasiki bizim şınçiki ahvalmız. Belkim bestekârlar una bir muzıka yazarlar, bizim şıngi usulımıznı körsetmek içün. Bilesiz. Añlaşıldı. Sağ oluñız, Kemal ağa. İnşallah, er bir şey olur. Er bir şeyniñ vaqtı, saatı bar. Er bir şey. Er bir saat. Bizim ressamlar da mına bu on yıllardan beri o, episi de ev yapmaqnen oğraşa. Episinde o qadar çoq vaqıt olmay. Bizim de vaqtımız, bizler siz ne bilesiz, sabahtan turdıq, yapıştıq, çötkaya yapışamızmı bizler? Sabahtan turıp bizler de bir saat, bir buçuq saat suv, suv baqıp cüremiz, suv tapmaqnen tırışamız. Suvumız yoq, gazımız yoq. Bizlerde de öyle de. Bek çoq bizim de, ne deyim de şu. Az, eksikligimiz bar. Eksikligimiz bar da. O, ondan soñ, anavı qalğan bir-eki saat vaqtı içinde, endi Buldurıp şu. salıp, e. Nu, ebet yapmaq kerek. Yapalar Olacaq, ja er bir şeyniñ ressamlar. özüniñ Mına, vaqtı-saatı bar, Mamut kelecek o Çurlu vaqıtlar. yapqan edi böyle palatkalarnı. Ebet, men de yapqan edim bazı, nu, grafikanen yapqan edim bu işlerni. Nu, Kemal ağa sizni pek begene, siz yapqanıñıznı istey. Stankovıy işlerin yapmaq. Bilesiñ, şimdi reportörlar bar mına balalar. Oni snimayut eto. Onı çıqaralar. Ressamlar bir kere de yapmaydı, onı ressamlarğa Bu başqa. Bizde vaqtımız soñuna yetip kelmekte ve böyle bir añane bar, yayınımıznıñ daa bir añanesi, fotoresimler biz toplaymız. Amma bugün istisna oldı. İşte, Zarema hanım özü. Yoq, bu, bu kelişmey. Yoq, yoq, kelişe. Yoq, bize kelişe. Bu Zarema hanım tarihte qalacaq. Endi men közünen körmeyim. Tarihte qalacaq. Demek, bu Alim ağa, bu da Afize hanım, men añlağanıma köre. Anda, ana, uzaqta Cemil bey de otura, sazınen beraber. Çoq sağ oluñız, Zarema hanım, tübünde yazarsız. Yoq, yoq, men başqa şey yaparım sizge, tek Yoq, bular canlı, bular canlı, Zarema hanım, canlı. Qıymetli dostlar, işte mına bu noqtada biz yayınımıznı bitirmek kerekmiz. Çoq sağ oluñız bizlernen olğanıñız içün. Zarema hanım, Alim ağa, sizge büyükten büyük teşekkürler. Afize hanım, sizge de çoq sağ oluñız. Cemil ağa, maqam ansambli. Kelecek afta bizlerde Kemane ustaları olacaq. Evet, inşallah yaş kemaneciler olacaq kelecek afta. İşte, qıymetli dostlar, bir aftadan soñ biz mutlaqqa körüşermiz. Şimdi ise sağlıqnen qalıñız. Aseletke.